Chúng phục tí phí bọn môi rồi chất sắp rằm môi thuyết dòi, nị cài à mặt tát đo châm lại. Sốp phê mông cô rô bọc cây gì bây lớp rằm môi thuyết dòi, thật rao đánh xa mặt thật kết ngay à nà chạc à mặt tạp bị phục lục môi bọn miên châm ngay rô bọn mai bị thuyết đô đi tổ bò cho vô mít xong bồ ní ri châm ra đô thuyết đô đi bọn vô có cho đo mì chi chết đại tí ní mẫn miên ái chạc rạy á chẳng tê mà nụp cục nếp tạp tờ lơ cả bọn đó nơi phiếp à mặt tạp hai ôi đai xâm មនុស្សនោះទេប៉ុន្តែជាកម្មសិទ្ធិរបស់ពិភពអមតៈក្នុងចំណោមអាណាចក្រទាំង7ការប្រកួតប្រជែងដល់តាមទឹកដីរៀងៗខ្លួនគឺសហាខ្លាំងណាស់ហើយពួកគេមានអារ័យភាពគ្នាទៅវិញទៅមកទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយបញ្ហាទាំងនេះមិនអាចពិបាកសម្រាប់ស៊ីអូយ៉ានទេគេឈ្មោះរបស់ស៊ីអូយ៉ានសព្វថ្ងៃនេះកំពុងតែរីករាលដាលបន្តិចម្តងៗនៅក្នុងពិភពលោកដូច្នេះបន្ទាប់ពីមាន ការដោះស្រាយខ្លះៗស៊ីអូយ៉ានស្ងាត់ស្ងាត់តាមរយៈមាធ្យោបាយដ៏ធំបានមកដល់ទ្វីបដ៏លឿននេះជាការប៉ុណ្ណានេះក៏ដោយសារតែមហាអំណាចកំពូលៗក្នុងអាណាចក្រផ្សេងៗខ្លាចរអានឹងពុះសាសអាក្រក់នៅខាងក្រៅអាណាចក្រដូច្នេះហើយទៅពួកគេធ្វើប្រហែលការគ្រប់គ្រងអាណាចក្រទីបស៊ីស៊ីនិកាយនេះពិតជាចម្លែកមែនវាត្រូវបានសាងសង់នៅកណ្តាលសមុទ្រមែនទេ ស៊ីអូយ៉ានមានអារម្មណ៍ក្រៀមក្រំជាខ្លាំងនៅពេលនេះឥឡូវនេះនៅថ្មប៉ប្រះទឹកក្បែរសមុទ្រសម្លឹងមើលសមុទ្រពណ៌ប្រផេះនៅពីមុខគាត់ខ្យល់សមុទ្រប្រៃបន្តិចនិងរលកធំធំបបបមកលើយោងតាមព័ត៌មានរបស់ហ៊ុនធីអូស្លូនៃយុនហោះមាននៅលើទ្វីបនេះហើយដោយសារតែតំបន់សមុទ្រស៊ីអូយ៉ានបានចំណាយពេលដប់ថ្ងៃដើម្បីស្វែងរកទ្វីបនេះហើយទីបំផុតបានតាំងទីលំនៅនៅលើវាស្នូនៃយុនហោះ ទំនងជាមាននៅក្នុងតំបន់សមុទ្រនេះហើយតំបន់សមុទ្រនេះត្រូវបានគ្រប់គ្រងដោយនិកាយអមតៈដូច្នេះស៊ីហូយ៉ានបានស្នាក់នៅទីនេះបងប្រុសនេះឃើញផ្នែកអញក្តៅខ្លាំងអញច្បាស់ជាអ្នកដែលចង់ឆ្លងសមុទ្រចូលរួមនិកាយអមតៈ មិនយូរប៉ុន្មានទូកនេសាទខ្លះបានចូលចតនៅច្រាំងសមុទ្រក្នុងចំណោមនោះមានបុរសវ័យកាដាលដែលមានចិត្តស្វាហាប់ជាច្រើនអ្នកបានមករកនិងស្ទីបន្ទោហាក់ដូចជាអាចចូលទៅចិត្តបានហើយភ្លាមៗនោះក៏នៅចិត្តស៊ីអូយ៉ាននៅក្នុងអាណាចក្រទាំង7លើកលែងតែអាណាចក្រពិសេសមួយចំនួនដូចជាអាណាចក្រខ្មោចនិងអាណាចក្រអារក្សអ្នករស់នៅក្នុងអាណាចក្រផ្សេងទៀតគឺជាមនុស្សជាមូលដ្ឋានបាទ យាយចាស់ខ្ញុំមិនដឹងថាតំបន់សមុទ្រស៊ីអេនសុងនេះជាអ្វីទេតើអ្នកអាចពន្យល់ខ្ញុំបានទេអ្នកចាស់ ស៊ីអូយ៉ានមកក្បាលហើយសួរយ៉ាងមឹងម៉ាត់គ្មានផ្លូវទេរូបរាងរបស់ស៊ីអូយ៉ានមិនបានផ្លាស់ប្តូរយូរទេហើយឥឡូវនេះគាត់មើលទៅដូចជាបុរសវ័យក្មេងម្នាក់ក្នុងវ័យពាក់កណ្តាល30គាត់បានក្លាយជាអ្នកនេសាទដ៏ស្វាហាប់ម្នាក់និយាយការពិតនិកាយអមតៈសមុទ្រគឺជានិកាយដ៏ខ្លាំងបំផុតនៅក្នុងទ្វីបយានហើយរបស់យើងគ្មាននរណាម្នាក់ដឹងថាមានសិស្សនិងអមតៈប៉ុន្មានទេនៅក្នុងនិកាយ អមតៈប៉ុន្តែរាល់ពេលមានគ្រោះមហន្តរាយនៅក្នុងទ្វីបនិងមានអមតៈនៅក្នុងនិកាយអមតៈដោះស្រាយគ្រោះមហន្តរាយដូច្នេះតំបន់សមុទ្រនេះត្រូវបានយើងគោរពនិងរាប់មិនអស់ហេតុផលដែលពួកគេបានបោះជំរំមូលដ្ឋានរបស់ពួកគេនៅកណ្តាលសមុទ្រពីចចាមអារាមថាគឺដើម្បីយកឈ្នះលើមនុស្សស្លាប់ដែលជាប់នៅក្នុងស្នេហាគេនិយាយថាមានមនុស្សច្រើនណាស់ដែលបានឆ្លងកាត់ការវាយតម្លៃនៃនិកាយ អមតៈហើយបានចូលរួមពួកគេបានដំណោះត្រឹមតែមួយរយឆ្នាំប៉ុណ្ណោះហើយបានឡើងទៅកាន់ឋានអមតៈដោយជោគជ័យនិយាយពីអាណាចក្រអមតៈភ្នែករបស់បុរសចំណាស់របស់អ្នកនេសាទមិនអាចជួយអ្វីបានក្រៅពីភ្លឺឡើងហើយគាត់ប្រាថ្នាយ៉ាងខ្លាំងពិភពទេពអប្សរនោះជាអ្វី ស៊ីអូយ៉ានស្រឡាញ់កាំងបន្តិចគាត់ធ្លាប់ទៅពិភពបិសាចនិងពិភពខ្មោចប៉ុន្មានឆ្នាំមកនេះប៉ុន្តែពិភពទាំងពីរនេះគឺជាអាណាចក្រដ៏ធំមួយគ្រប់គ្រងទ្វីបហើយមានទ្វីបរាប់មិនអស់នៅក្រោមវាដូច្នេះហើយទៅការយល់ដឹងរបស់គាត់អំពីទេពអប្សរពិភពលោកនៅតែស្ថិតនៅកណ្តាលនៃពិភពទេពអប្សរខាងលើអាណាចក្រអមតៈគ្រប់គ្រងយន្តហោះតិចតួចណាស់ប៉ុន្តែអាណាចក្រអមតៈជាទឹកដីនៃឋានសួគ៌ដែលមាន ទេពអប្សរគ្មានទីបញ្ចប់ស្រានឹងអាហារឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់រាប់មិនអស់ហើយអ្វីដែលសំខាន់បំផុតនោះគឺថាបានអ្នកដំណោះហើយខ្លាយជាអមតៈអ្នកអាចរីករាយនឹងជីវិតល្អអស់កលនឹងអមតៈពិភពអមតៈនឹងការដាល់នៃពិភពអមតៈគឺនៅជិតគ្នាណាស់មនុស្សរាប់មិនអស់ចង់ឈានជើងចូលទៅក្នុងពិភពអមតៈហើយចង់បានការដាល់នៃពិភពអមតៈដើម្បីបន្តដំណើរនៃពិភពលោកដ៏អស្ចារ្យឋានសួគ៌គឺជាឋានសួគ៌ដែលមនុស្ស រាប់មិនអស់ស្រមៃចង់បានអ្នកនេសាទចំណាស់បានបើកមាត់ដោយកោតសរសើរតាចាស់ខ្ញុំមិនអាចរងចាំស្តាប់អ្នកនិយាយបានទេតាមានអ្នកណាចូលសមុទ្រទេបាទសាំងសាន់អឺអ្នកនាំគាត់ទៅសាឡាងបងថ្លៃរបស់អ្នក
Bọn tòa bí ca bí chà rà ná khlá khlá si hò yán bán chí xà láng đòi xì niêm sáng át hai chú tớ càng cả đá nơi đầm vón xà một bún tay xà láng nít bất chì bà nật khlang ná hai nhạc càng xà láng sắp bái chất chì khlang nơi bê đáy gót bán lưu thà si hò yán nâng tớ càng nít cài à mặt tạc đầm vón xanh tiết này thuy vô ai trơ bán trụt bí nật giang dốc chất tục đạc đòi khnhóm, dông tam ca này ngón xà nô nơi dân hò tùm nôn chì miên nơi tỷ. Yang na ko doi nơ dom bon samot si in song mien away chum lai, si ho yan ong koi smiem nơ knong te robo ko doi mân lang mula hai pe ni tang tang mien ka bom pon dai thơ oi sai robo ko nyo, wot thok doi chrơ bom pot dai lek kluon yang chrơ nơ knong ring kai vi yin plơ ho bi ban ban chen ka pa nai ka prai pru do at kong bang yang tung plun hai rung vong nai an tat plơ ban ri da chen do chip ka plơ mui ro ye. Nít tham áp bồn nơi khnông khluôn rô bọc xì hò yán thẹt cho yán smọc xin át tham áp bồn đài bánh chanh đói mình mình phải ở spirit vì mình men chì ông bơ kubot nô tê phần tay vì thờ ai rinh cai rô bọc xì hò yán nhò đói mình đăng khluôn hai phiếp trò chẹt có lệch chanh khnông chất phiếp rai bồn nì. Si hò yán sở lăng căng môi sần tốt ba mình men xâm rạp ông cam vì nhiên thông xanh tiết tê vì bảo hai chì cầm nọp trọp môi cầm rật đột nìa. Rui phim phim nô nơ bì lơ rìm cài rô bọc xì hò yán mì trạch thán bò khiêu nây đô mì nâng bàn tù láng phim phim hạt đô chìa kà bìa xì hò yán bì ẩm nánh nây vì nhìn phương chung chinh rô bọc bạc xì cư chìa chung chinh nít đai tẹt tôn nâng stết nít bạc xì ta nô rù. Này rô bọc xì hò yán đòi mình đăng khuôn bóng hàng bì ạ thần ấy đó chơi chơi hai phiếp tọc slot nông chất mình ách bần thái bàn tiệt tì. Mơ tơ mía xóm nâng mía nơ bê ni chì mùi nâng xâm lên đó sở tốn nô xà láng đó thông ban bát đòi sổ vật thịp hiếp chú tơ cà đà xà mốt bốn bro phụ dương nơ tì ni, nơ bì mục cư chì ni cài xà mốt à mặt tạc miên bì chật chăm à rám tha miên tham à bồ à công băng mùi nơ đạch bì kê bì lơ đồng vón xà mốt nơ tì ni đối chân này dương mình ai chú lòng cát bìa bàn tì, nè ai chú tơ xác là bòn bàn. Kapi ten sa lang ban ni ye tơ can si ho yan o kun net chak pe kompong ni ye si ho yan ngược lang lơ a ka chương rô bọc gọt ban plat ti yang lươn lơ ptay tích tùm lẹ kak mi đọt môn mùi hai bát phim phim nẹ can đồng này ní mi mùi mơn kak mi. Miên nẹ bì nật mơ đòi trong bởi giá hai lon mọt đòi khi nhạc ảo kê hê bổ rõm nẹ ní bởi hai chìa mê lẹ cầm băng đáy, nẹ chi cả nốt mũ kủa ba tích tích cạc mì chùm nôn đọc xôn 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 mần mến chi phò bốc xâm rạp bụ kê tệp tây xa mốt đau thông lưng lưu với liếp sân thân tam đài phânêk ách mơ khơn hai tây tập bò khiêu phứ chanh chăng bồn tay tu chi si hò yán phá ti yang ná có gọt mần ách chô tơ khang khnông bán đài chùm lạy ná hát đột chi đa chùm vinh ti ní cổ bề. Đọc nha tí gọi mộc xì hò yán bàn chúc hai thân ạc rộp bọc gọt mơ tơ gọt đài chô bì lơ xà mọt bì chùm ngài gọt ní miên à mà tạc nâng tẹt tìm tài giá, nơi bê đài xì hò yán cầm bông stét stơ rô lốt đó cù áo khi nhạc áo mùi rung bích bàn tù lăng lơ tay thức bằng cát bàn chì rô lốt dạ đài bọc bọc mộc lơ xì hò yán, nơi bì lơ rô lốt đó thông miên mình đốt tập bàn tế vi miên đán lấy riêu bọc hiêu cỏ mái đài bằng cán tham áp bô rô bọc bì đo cầm rật khăn, ní chì ca prai prù nây ca bằng cát. Mùi sân tố cõi mốc đòi miên ả rõm tha miên tham áp bồn ni chung chinh khang lơ rình cài rô bọc xì hò yán chắp tham rô vơ rô vế hai tham áp bồn rô bọc gọt bất chìa bàn bồn lơ láng bồn tích mtong, nơi cõi bồn tố nây tham áp bồn ni rô lọc tập bọc hiêu bàn tích tí hai bồn đánh mùi đáy kra đòi chú chọc tập bọc hiêu đáy tọc chọc tơ có nơi cà đá xa mốt xì hò yán thị nhẹ láng hai niệm khnông khluôn gọt chắp tham tài. Chúng phục tí bí bón mùi rôi chất sập rằm bốn ca đọt à nà chạc tìm mùi ca đọt kể. Vì ở cha nà, đói mơ khơn tha ca gọc ca ạc công băng bàn bài bạc nê nơ gròm ổng nát nây miệt trạch thán nây ca trụt trà xin nam nhỏ nhấm phim phim bàn lực láng nơ trông mọt rô bọc xí ở dán hai vi hát đồ chia thà ca thơ đầm ná ní cù ở chấp à rõm. Ba mần đồ chân nây tê ba khám yên chùm nối bí rương ní tê rương ní nâng rồng khan khám dù hai bọn tay ba nì dế bí vi tì tăng nây nì cài à mặt tàn ní hát đồ chia chùm lại bần tích xì hồ. Yan cho bi lợt tập hai cỏ lệch mơ tơ bồn tay bàn khơn sát đo thông xâm bá mùi lịch láng nơi trong bàn chóp nơi chắc khó bị say rồi bỏ quạt bi chùm ngay bát nơi có rịp đồ chìa thmo đo thông mùi hai bi mần miền với khai tế có cho nơi lưu bi đá miền phiếp rằng mam tu bấy chia yang ná có đói tham áp bồn mùi chùm nốn nơi khnông rình cài rồi bỏ si hò yán bàn thơ ỏi si hò yán dô yán chú bà thả thmo ní hát đồ chìa mần mến chìa thmo bất nô tê bồn tay đồ chìa.
Sát miên chỉ bất chìm chấm phô hai phò chạy lẻ vì mần mến tha si hò nhán ai lục lốn nơi khăn ông khuôn vì nụ tế phlech vì tờ mừng, đòi ban chlòn cắt ca sát lập bóng nây ca bằng cát vì mần cụ bị bác xâm rạp khăn ông nơi tin y tế. Si hò nhán ngũ cơ ba rút bó chùm hiên dư tờ can bó tật hai chpô tờ can có phở sân bó lực ní sân ô nây dùn hò miên tùm nẹ tùm nôn chì mùi stê nịp khăn ông khlạch tha nâng miên xúc kè mông côn thuê đòn. Phở phnom kriêm nạc ta ní chì phở tài mùi tế kron tài đà lực có miên ả róm tha miên tha mạp bồ đỏ bà rạc bố nây sàn xua nâng phàn đầy nâng khlân nây sát sạp nâng phà bây đôn rộ bọc xì hò nhán ban thu sra tê sập hiếp nơi tì ní sát nà sạc chơ khiêu sở ngạc bệ ban nâng than xua đáy sọ bòm prong bòn tài miên phở tài mùi nơi trong cả đà phở ngóm tờ đò tè cọc sạc xì hò nhán ngục ba đám bây lẹ đồng hàm hai chú tờ cả đà cọc. Cả đà này có ní cư chì phnom tốt mùi hồng bọt đòi phnom tiếp tiếp nâng bọn đại miên chùm riêng rõ hai xe sắp răm đỡ kre phân tài ở sốt đòn miên đầm lại đại ác mơ khơn tam đòn khơ thơ ở xí hò gian đọc đòn hám thông ta nẹ nà ai ru nơi tì ní, bật chì miên đòn hám rõ bọn mà nút nơi đầm bọn đại sở giá nơi khang mục mẹn tì. Bọn tọc bị đà ban rộp sắp chùm hiền lục xí hò gian ban lưu xùm lên rồi lọc tập lên chì mùi sát tì cọc ngư nơi bì mục cọt rùi cọ đà chanh phim phim chliên ảo ca dọc đầy thmò băng mục rùi đà tờ chật băng mùi đè hông bọt đòi rè smay bò khiêu sở ngát ban lịch chanh chiếc xa bọn tọt nây ca mơ khơi rò bọc xí hò gian hai thật băng đại miên kri sát ban thơ ái bò rà khla nơi khnông khluôn rò bọc xí hò gian hiếp nâng khla tì khmiên khla tì. Nơi khnông tập băng đò xa nghề rì sọc khlây mẹ cầm bông lốt nhọp nhò mình thả chi spike đò sở tôn rò bó niêm rư bó bó mót nâng chân chám rò bó niêm tê vi cực kron đại hà thả chi mần nút sở lăng căng khnông lục bồn tạc vây đại chùm lách nô cư thả vi hạc bây đô chi miên sở tốp nây tham à bồ bó khiêu sở ngát nơi lơ rình cài rò bó tù ong hai nơi lơ rình cài rò bó tù ong nô krau bì rù riêng spike chi mù lật than co mần miên lạc khả nạ rò bó stray đại bọc bông bồn lư bó khiêu. Bọn tọc bí bà tham ạp bồ lưng đám bây xoay rộp rộp lệ mơ rụp cái phư xoang nơi khăn ông an xông vầy tay nơi lơ thang rộp bọc vì con miên lùm ngón bọc khiêu sở ngát lịch chanh mộc lùm ngón sốt ní siêu gian sko chí bà hai bố rụp riêng rộp bọc tra bồn lư bọc khiêu ní cư chìa rụp riêng nây chuẩn chinh bí lợt đông khuôn rộp bọc gọt. Ba tụ bây chia miên ca bằng vã bần tích có đòi bần ta chỉ mối nâng thảm ạp bồn nây ca phạp tố bẻ niệm xì hò gian cư bà gọt nạc cùng rù lơ thang rộp bọc bộ rộm nét ní bất chia sở nhà để đạch chàn mền. Hú chanh tật nơi bê si hỏi gian vùng vinh mà ở đây thân này tật có mùi cụ bán phó chanh bị băng sài gian khăn hai ngược chanh bị tật tua bấy chia cầm láng miên trầm tạp cài bốn rưu pram có bật mên tài vì cụ ở khlai nạ chìa bộ rõ mên tì. Spike bọc ca chú hạ đồ chia ai chạp bạch chanh tật bàn gian nghe hai miên đàn này cầm hăng nơi khăn ông thân này rộp bọc có đòi xâm lấn mơ si hỏi gian đòi ca prong bởi giác bầm phót phôi phôi. Rồi lộp tập bàn phó lang hai rồi lộp crystal cỏ lịch lang bổ rõs rõ xa rụp ní miên ca bọc rõ hóm can đạt bôn tập tâm hai chẳng ơ tờ si hò gián khá nhóm bàn tùm lưu đồng bón xa mốt hai rồi nhập chôn mục tí ní đám bây xoay rốt phơ à mặt tạ hai xong khâm tha sát à mặt tạ nâng nai nón phơ si hò gián bàn nỉ dê đói cô rốt đòi nỉ dê tha quạt xong khâm tha nâng đọc sài phiếp à mát ní đòi chạy đón bôn tay đòi xa bổ rõ nơi châm phua mục cọt. Chia mần nút bọc tập ở vây đại ban cả lang nơi bê ní mần ai chặt tục tha chỉ ca dôn khó nút tê ta nẹ ban chlong cắt ca bằng cá nơi bi lơ xa mọt. Bộ bố mọt cổ hôn rộp bọc bộ rõ đó sở sát ban bọc chanh bần tích hai xùm lếm khi nhạc bao co lịch chanh mâu hai cầm hăng rộp bọc quát co smọc smát bần tích cổ lệch mốc mơ bộ rõ mẹ ní mơ tơ chứ ba chia mần nút sợi sạch cổ hôn so sọc khlây hai thang tên chân cháu nâng cài tiết phong đại cú áo tẹp này. Tu chia yang na co đòi si hò yan nâng mình khó bị bổ rõ ní tê đò rạp ná cọt ai ỏi khluôn cọt xoay rốt sno nây dùn hò văn, mất mẹ ní xông tam khá nhóm tờ chụp lục ứng chắc rù cọt rõ nhập bóng bát ca bảo mát bổ rõ đó sro sát ban đa lãng lớp nông chì mùi si hò yan tùn lưu bó khiêu nơi chân lọ chân chám rõ bó cọt cọ bằng hán bí phiếp cọc tàu phong đại, si hò yan mình ban ní dê ở vây chán tê hai thơ tam bồn tài vị chá ràng này nhìn. Rộp bọc quạt bàn bạp xì hò gián tha khá nhóm khlác miên rương mùi ca lang nơi tin ní hài vì ách nâng miên rương ở vây ca lang chỉ mùi ở vây đại kê hai tha bạc xì mền tì. Khlác tha cầm lang rộp bọc xì hò gián nâng miên côn nạ hốt lột lọ. Tam phơ nẹ tèm bì nơi xì miên bồn tè đòi xa ca sạp xua rộp bọc xì hò gián tớp lăng tha bộ rõ đó sro sàn mà nẹ ní mơ tơ chùm lách nạ vì hạc vầy đô chìa chùm nín đò ở cha nây ca đàm đô rộp bọc quạt bà con nạ vì phục lục bộ pinh đòi ai chá đ.
Nơi lơ cầm bốn phnom tôi môi nơi cả đá có rầy tôi nơi kháng krau tè miên bỏ bài tón hai sát slap nâng sát lịch lao vì mùi bê tờ mùi bê đá miên sân tệp hiếp lục rú miên nồn nà mẹ nơi tì ni bố rõ sông ha ba thuyê đói thlom thlom gron tai khơi bố rõ chùm nát ngắt sniếm lụt chùm cống lơ phô tông riêng cai tèm mũ rô bọt gọt gọt đợt tọp đòi áo bò lưỡng xài ông cam nơi mriêm đáy rô bọt gọt rô mùa ách chúc cho hai trông mọt rô bọt gọt cầm bông nỉ dê rô u khla khla chia bịt chùm lại tạc cầm bằng. Trong nam bốc cờ lực xên đai sở áp bằng tích nở khoai riêng cái trơ ban đặt đòi xìm ngát bằng tay tham mà bố đó cua áo phay khlai môi trơ ban bằng chân chân bì mà nụt mơ mân khơn bố rõ trong nam bất nét vơ sạc cả rạ hai xâm lến gót sở bôn khlăng nở bì một bia miên rụt xâm nát xâm rớt rụt xâm nát xâm rớt âm mặt tạc đốt tếp áp xó tài bì nghề sru bằng chai tu lê rõ bọc bìa prê phô thịt sát qua dân xâm mọc khang lệch. Cờ lệch mơ rụt xâm nát xâm rớt ní bốc ruông nâng sthan phiếp chùm vinh bố rõ trong nam ní xì o yàn rồn thuộc chật. Nẹ miên con mẹ ní tài gọt ách căn phương bò rây sốt bàn tì. Bộ rõ châm nán ní dê tích tích xùm lên gọt xùm bài con tay miên ạ thần ấy trìa trâu, xì hò yàn mục bà hai anh ta phương bàn chai chanh bì rình cài rồi bò gọt phơ áo tè nhò bàn tích tua bây chia xùm nú chia chán bàn nhòm nhí gọt gọt đòi xì hò yàn mân sơ bù ca ní dê chanh tê tra phùn lưu khiêu stêch ní krom ẩm nái chia chai vai nê ní cài ní rư chia chai vai nê nê anà chắc bút thẹt sát nà. Ta miền rương ở vây cà lãng prui prui, rung bách nụ bọc cổ lớp đai ngừng ngất xôn chăng nơi cơ bài chai vai xến bàn tu lãng khăn ông bùn lứ ngay bè phốt hai bùn lứ bò khiêu trơ bàn bằng chánh ruông khăn nê thơ ai bà lắng sọ sài nâng xâm rá tục chá chùm nối vì ai trơ bàn rõ tha cầm bóng rung chăm nẹ nơi bê nít khăn nê chá rò bò chai vai xến bàn bạc phim phim hai ca bà nây tham ạp bồ đò dù ông bánh bàn lịch chanh mộc ông nát bạc nít bật chìa miên cầm nạt mền. Hai khăn ông ca chá bà đầy xân thi bình có miên ạ thịt bồ nây ca trụt trà đài. Chai vai ni. Si ho yan ban ni ye yang sra tun bum, len chơ to tờ chai vai zen ban yo bọc cơ lực zen nơ kwa bai gót hai klim klim no ban praf tô chương cha rộp bọc gót chanh bì phục tông phịp, bọc cơ lực zen ban yo đói thanom hai chlo đói to nơ kum bì bè phút theo mi mùi chùm nuôn nơ khnong vần tục ni khnong mùi bọc rịch thanay kum bì bè phút mi ban cắt tam chân lọc rò hóng hai thuy mi nay bùn lưu ban phó chanh bì chơ stang bùn bòn bùn rôi xa sập bùn. Vì miền này bùn lưu ban lịch chanh mộc hai phiếp khlang này bùn lưu phương ban bọc mộc rộp mộc rộp bọc gọt đôi chìa rồi lốt đó khlang mộc bọc bọc mộc lợt bò rộp bọc gọt bọn đá áo miếng ca chữ chạp khlang, chắc chùm nối xôm, xâm nối tên ọc cư nơi bì grao chùy này bùn lưu ní chạy vai dễ nỉ dế khlang khlang hai thơ cài vị ca ảnh chân, bùm, đôi xâm lý mối nét tèm bay có lịch chôl khní hai cần lãnh ní phiếp smọc ngạc có ban sda làng bình. Chúng phục tì bì bòn mùi rồi chất sắp rằm bơ chào vai dên chà hài. Hồi hồi. Môn bê chà lòng cắt phơ ngủ ngất cạp tù nây tham ạp bồn bàn lịch chánh bì khang krao thuyê bùn lứ ngay chân lọc rò hóa. Sở bê đài mà núp cực khní đá cắt thuyê bùn lứ bò mì phânêk rò bò xì ở nhán bà chìa khám ai hai mùi sân tù krao mô bì phục khám ai ngủ ngất bàn bình sơ rò bò gọt đàn nây ca bùn lứ xâm lĩnh khám ai đó cù ái khlai rò bò bà chìa chun lì ở xâm biệt đó cù ái phay khlai sao nâng xâm biệt đó cù ái phay khlai ngay lùm hồ tật. Ban sai phía chanh bì chân lọc rò hong chung vinh đẹp vần đá oi con cầm láng tẻng ớt nơi khnông khluôn rò bọc xì ở yán nhó khnông bê tài mùi. Gô lùm bê đôn rò bọc xì ở yán sạp tay lịch lang chân chám rò bọc gọt lột yàng khlang hai chốt đò đun thốt ban lông bần lạc bê đôn gọt phânêk đại sở băng ban xâm rọc khluôn tờ nâng phiếp ngủ ngất nơi tì ni hái bộ kê ban bạc viên bần tênh mà tông hai bần tọp mộc ca mơ khơi ban rít rìa đá cực tì cân lánh chùm nô khmai đò mà hãy nghĩa ban bần lơ láng đồ chê chùm nô nây tham à bồn hai bộ kê tẻng bây trời ban hùng bọt đòi phiếp ngủ ngất khmiên tì bằng chọc. Chơi khmai lùm hơ lùm rồi lý sngát xôn chân hai miên cầm làng à grok rộp mần ọt nâng chùm nô hô chênh mô krau bà sân bá chất mần rừng phân tê khnông rồi dẹp bê đô yu ní khnông khlát thà vi tùm nô chìa bạch bóng tèng sông nơi tì ní prư prư chùm vinh phụ kê tèng bây miên bùn lưu bè phốt bò miếng bánh chênh vẹt xmây đó cù áo phay khlát ca phía phụ kê phì phiếp ngất nâng xâm phía ngay tùn lê đai cầm phong hô ta ní nơi kram xa mọt tê.
ស៊ីហយ៉ានបានព្យាយាមអស់ពីសមត្ថភាពដើម្បីស៊ើបអង្កេតអ្វីៗទាំងអស់នៅទីនេះហើយគំនិតដ៏ក្លាហានមួយបានផុសឡើងក្នុងចិត្តរបស់គាត់បន្ទាប់ពីដកដង្ហើមធំមែនហើយម្ចាស់ជំនួយពិតជាមានភ្នែកល្អម្ចាស់សេងបានកាន់ដំបងសូត្រមាសនៅក្នុងដៃរបស់គាត់ចុងរបស់សេងកំពុងរសាត់ទៅក្នុងភាពងងឹតពពេញដោយពន្លឺព្រះពុទ្ធមាសជានិច្ចដើម្បីការពារពួកគេកន្លែងនេះស្ថិតនៅក្រោមសមុទ្រដប់ 00005ហៅអារ៉ាសង្កត់សង្កិនគ្មានទីបញ្ចប់ធ្វើឲ្យពិបាកក្នុងការផ្លាស់ទីប្រសិនបើវាមិនសម្រាប់ការតស៊ូនៃពន្លឺរបស់ព្រះពុទ្ធជាមួយនឹងបុគ្គលិកសែងខ្ញុំខ្លាចថាអំណាចនៃការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញមិនអាចឈ្លានពាននេះបានកន្លែង គប់ផ្សំនឹងចរន្តងងឹតដែលហក់ឡើងជុំវិញគាត់មួយទៅមួយគួរឱ្យរន្ធត់ហើយអារម្មណ៍មិនស្រួលបានសាយភាយពេញរាងកាយព្រឿងនេះ វាជាស្ទេកនេះបាក់ស៊ីមែនទេបន្ទាប់ពីស្មុគស្ងាត់ឡើងវិញស៊ីហយ៉ានងើបក្បាលឡើងហើយមើលទៅសត្វខ្លាមួយក្បាលដែលមានដងខ្លួនជាងមួយពាន់ជើងបានបង្ហាញខ្លួននៅចំពោះមុខគាត់ជាមួយនឹងកម្លាំងនៅក្នុងខ្លួនរបស់គាត់ស៊ីហយ៉ានមានការភ្ញាក់ផ្អើលព្រៀងកាយដ៏អស្ចារ្យប្រៀបដូចជាជញ្ជាំងដែលលាតសន្ធឹងរាប់ពាន់ម៉ាយប៉ុន្តែនៅលើដងខ្លួនរបស់វាមានស្នាមប្រឡាក់ឈាមក្រហមចាយរាប់មិនអស់ហើយប៉ារ
ំនៅពេលជាមួយគ្នានោះជញ្ជីងនិងអន្តាតភ្លើងនៅក្នុងខ្លួនរបស់ស៊ីអយ៉ានត្រូវបានបញ្ចេញរួមគ្នាកាលពីខែពន្លឺព្រះពុទ្ធមីនីបញ្ចេញនៅក្លិនដ៏ពិសិដ្ឋមិនចេះចប់នឹងអារម្មណ៍ឆេះឆួលប្រភពគឺប៉ារ៉ាស៊ីតងងឹតទាំងនោះហើយជាអំណាចនៃពុទ្ធសាសន៍ក្រៅភពលើពីនេះទៅទៀតថាមពលប្រភេទនេះគឺជាមនុស្សដែលខ្លាំងបំផុតដែលស៊ីអយ៉ានមិនធ្លាប់ឃើញក្នុងជីវិតរបស់គាត់ហើយវាពិតជាធ្វើឲ្យស៊ីអយ៉ានមានអារម្មណ៍ញ័រសាច់ដែលបាត់បង់ជាយូរមកហើយជញ្ជីងនៃ Underlord និង Holy Flame បានបង្ហាញភាពអរិភាពយ៉ាងខ្លាំងចំពោះកងកម្លាំងទាំងនេះវាហាក់ដូចជាមានអ្វីមួយនៅខាងក្នុងដែលធ្វើឲ្យកងកម្លាំងទាំងពីរកើនឡើងវាគួរឲ្យខ្លាចណាស់ដោយទឹកមាត់ហូរចូលបំពង់ករបស់ស៊ីអយ៉ានគាត់បានដកដង្ហើមខ្យល់ត្រជាក់ខ្លាំងប៉ុន្តែមិនអាចទប់ពីមួយម៉ាត់បានយូរទឹកថាភាពនៅចំពោះមុខគាត់ពិតជាតក់ស្លុតនិងរន្ធត់ខ្លាំងពេកនៅក្នុងភាពងងឹតទឹកដ៏ធំដែលមិនអាចប្រៀបផ្ទឹមបានហើយខ្សែបន្ទាត់នៃការមើលឃើញតាមពីក្រោយនៅក្នុងជម្រៅដែលពពុះប៉ារ៉ាស៊ីតខ្មៅរាប់មិនអស់ត្រូវបានចាក់ចូលសាកសពបុរាណមួយបានឈរយ៉ាងស្ងៀមស្ងាត់នៅទីនេះហើយប៉ារ៉ាស៊ីតតូចៗរាប់មិនអស់នៅលើសាកសពបង្កើតជាសំឡេងស្រែកជួយតែមានអារម្មណ៍ថាសក់វាហាក់ដូចជាសំបីតែប្រឡឹងនឹងត្រូវបានខរ៉ូដេតដោយវាចាស់ទីមខ្ញុំជឿថាអ្នកគួរយល់ថាសត្វយក្សនៅពីមុខអ្នកគឺជារូបកាយរបស់ស្ទេចនេះក្រោមអំណាចអង្គញាបរោះចំណាស់គឺជាមនុស្សមកពីពិភពព្រះពុទ្ធហើយគាត់មិនខ្វល់ពីពិភពលោកទេត្រូវគេសម្លាប់បានទទួលជំនួយពីស្ទេចនេះដូច្នេះហើយខ្ញុំស្ម័គ្រចិត្តចាក់ចែងពីទីនេះដើម្បីជួយស្ទេចនេះយាមសាកសពគ្រប់ម៉ឺនឆ្នាំបានកន្លងផុតទៅហើយទីបំផុតខ្ញុំបានរងចាំអ្នក មានតម្រុយនៃភាពរំជើបរំជួលនៅក្នុងភ្នែករបស់ចៅវ៉ៃសេនដោយតែងតែវង្វេងទៅមុខរវាងសាកសពងងឹតនិងស៊ីអយ៉ានចំណាត់ថ្នាក់នៃការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញពីរដងស៊ីអយ៉ានមុខក្បាលកម្លាំងរបស់ចៅវ៉ៃសេននេះច្បាស់ភ្លាមភ្លាមហើយគាត់ក៏ដឹងពីគោលបំណងរបស់បុរសនេះដែលចាំមើលសាកសពរបស់បាក់ស៊ី Dragon King ហាក់កំពុងនឹកឃើញអ្វីមួយស៊ីអយ៉ាងមើងឆ្ងល់ស្បែករបស់គាត់ប្រែទៅជាគួរឲ្យស្ញប់ស្ញែងនិងត្រូវគេជិះជាន់ស្ទេចនេះនៃបាក់ស៊ីមានអំណាចក្នុងការប្រាស្រ័យទាក់ទងជាមួយមនុស្សដ៏ជ្រាលជ្រៅហើយបន្ទាប់ពីត្រូវបានចាប់ដាក់គុកដោយអំណាចនៃត្រកូលអាក្រក់នៅខាងក្រៅអាណាចក្រអំណាចនៃប្រភពបានរត់គេចខ្លួនប៉ុន្តែរាងកាយត្រូវបានទុកនៅទីនេះស្ទេចនេះមិនតងបន្សល់ទុកនៅទំនាយមួយទំលាយនៅកឋិនដែលទ្រង់តាំងឡើងហើយមានភ្លើងដ៏វិសុទ្ធទ្រង់ជាអ្នកមានវាសនាហើយរូបកាយខាងក្រោមរមែងទទួលបានដោយបុគ្គលនេះដៃខាងគម្ពីរពុទ្ធសាសនានៅក្នុងមាត់របស់គេនៅតែស្រែកឡើងដើម្បីទប់ទល់នឹងឥទ្ធិពលនៃជំនោរងងឹតជំនាញខ្លួនបើមិនដូច្នេះទេបើគ្មានការបាញ់ប្រហារពីគាត់ទេពួកគេទាំងបីនឹងត្រូវកំទេចដោយធម្មពលដ៏គួរឲ្យភ័យខ្លាចនៅទីនេះភ្លាមៗលោកឧត្តមសេនីយ៍កម្រិតនេះវាខុសខើពេកហើយខ្ញុំខ្លាចក្មេងនេះទោះបីជាស៊ីអយ៉ាននិយាយថាគាត់មានភាពកក់ក្តៅក៏ដោយគាត់គ្រាន់តែអាចក្រវីក្បាលបន្ទាប់ពីថ្លឹងវាប៉ារ៉ាស៊ីតអាក្រក់ប្រភេទនេះប្រហែលជាត្រូវបានបំផ្លាញដោយអំណាចអាក្រក់មួយចំនួនពេលភ្នាក់ឡើងកម្លាំងរបស់ពួកគាត់តំបងមីអាចទប់ទល់បានឡើយកម្លាំងរបស់សេងយូឡុងខ្សោយពេកទោះបីជាបច្ចេកទេសដំណោះរបស់គាត់ពិសេសក៏ដោយវាមិនអាចជួយគាត់បានទេប្រសិនបើគាត់មិនអាចនៅទីនេះ
Ban cầm lang robot chạy vai xin cứ trầm tay cầm rất tì pì nây ca chạp bắt đầy sân thị lang bên tuần nó hai tua bày chia có chô cầm lang chì mối xì hoa dáng có đói có bảo hai chì mân ách đọc sài vì ban đại tìm cài robot state nít thị rần cứ cực cron đàm bay tục tôn nâng ca vì bảo hai nà mối pì mò hà ẩm nát cầm cầm rất tì bốn nây ca chạp bắt đầy sân thị lang bên bần tọc lưu pì nít state nít thọ ban bần xoay tục nơi tùm nì. Mỗi hai tam thông mà chia trồng ban riêng trong hành ca chả loa đối nên chắc chúng ngôi mình chăm bài bà rong tệ với đem chắc chúng ngôi trời thơ cứ ruông đây chỉ mỗi khi nhóm đảm bài bà dục bà tráng nâng sạch trời chất rồi bỏ chạy vai xin cứ smock ngạc lăng nà hạ đồ chia quạt con tài rạp rương đó nghề sửa bấm phót hai à thần ấy nơi bị cao ý mía cứ chả bà nạc tục tôn nâng ẩm nát ngay ca chả bắt đại sân thi lang bênh buôn đòn. Sì ho yàn ban ni ye tèm phnya pa pon tae vi ha ka bai doch chi mon aich pra sukhavinichchai dam bai son mot rieng kai dae bon sol tok doy manuh khlang baek ni sì ho yàn taeng tae mien arom tha khsai aachivakam ni trœu ban riep chom doy chetana mon noh neu mien liep sakara chompuom chach chumnuoy rong cham dol ti banchop khnyom trœu ka mchach chumnuoy mok chuoy samlap bai saich ni chau vai sen ni ye pe kompong ni ye neu leu ba dai mien nan. Này anh ta phương bó khiêu phư đồ chí anh ta phương bó khiêu phư, sát ảnh trí đó chí liên với chí tụ tơ bánh chánh quần lưu, anh ta phương bó khiêu đồ phương tay mần mên phương tê quần tay tham ạ bộ đại miên nơi khăn ông nô chí bà chí tham ạ bộ rô bó sát tên nghiệp. Ô cầm làng hời, ta ní chí ở vây sát rô bó xí hò gián thôi cho gián tầng răng hai ca chay nơi khăn ông khuôn rô bó quạt có hàm đồ chí của bánh chánh nơi phiệp lục lôn mần chê chọc chú tơ rô anh ta phương nơi lơ bạc đây rô bó hàm chá dền. Việt Nam không chắc chúng ngôi dục vì tờ bê đại trái vai dễ nỉ dễ chọc anh ta lương bỏ khiêu bệnh đồ chí xe bây đại rốt chanh bì cần đạp đại rồi bỏ vì hai vì có ngược láng phim phim hai thẹp bì lực luôn rồi bỏ xì ở dán bụi bụi anh ta lương bỏ khiêu thật tài bác rình cài rồi bỏ xì ở dán hai rồi lốt này tham ạ bộ đo xâm vô bạc trơ bán bằng chanh đòi mình ách rục rong bán bường nỉ. Tam bất tử nơi bên chỉ mỗi khi nô phân chủ đại mình ban pháp tổ nơi khăn ông khuôn rộ bó xí hò gián ban chấp tám prai tờ chỉ chấm lại quân lưu rộ bó prea phục vinh phiếp ngực ngực miên tì bánh chọp này mô khẽ có chấp tám hô mô bà rõm nơi ca bóng khô trung tri có lịch chanh mô hai bà rà xít ngực ngực rộp mình ơ nơi bì lơ riêng cai khang kram cầm bông phía nhẹ lang mùi chùm hà nô mô tông nơi bê đại bà rà xít tiền ni phía nhẹ lang khuyông khai cần lành ní nâng vi vót tờ chỉ cần lành vấn sốt rộ bó mô. Chúng phục tì bì bọn mùi rồi chất sắp rằm bây ông nói bì sạch nghiệp. Mìa miên à rong cọc tàu nạc cọp đọc tọc đòi anh ta thương bò khiêu xì hò gián miên à rong sốc sru đáy mân ai bì bò rà ní bán đáy trịp chô tật nông à bà dạ vẹt rồi bò cót hai xông bây tạp rồi lân rồi bò cót có trợ bàn chân châm giang tràn phong đáy ông nạc đò bờ rạch sốt bạc ní mân thuộc miên. Đốt à nà chạp tì mùi đốt kết chít con xâm lệnh đó ở cha chanh bì chùm rớ nây riêng cài bằng lỡ láng bánh à ca xâm lệnh nít thức tài lịch chanh mộc ổng cha xên chùm ná nâng bộ rõ đó sọ sát nơi có bài gót miên phiếp tăng tăng nhọc nhò hai bằng tóp mộc gót ban lụt chùm cung đói to đói mân sạp bằng gót nơi bê ní xì ở gián tì bằng phót ban đăng tha cầm rật đầm bốn rồi bỏ phên chú đáy gót ban đầm đô ca bì à tây tật ca con ta chỉ sạp bài quần nọ. Còn tại ấy lớn ní đói xa gót miên ẩm nát này stết nếp gót bàn chiên trường chô tật nông cầm rất tìm mùi này phèn chù. Được tìm mùi xì ở gian miên ả rõm tha ẩm nát rô bọ phèn chù cư cực cồn đám vầy yốc chân nè bị phục lục tiềm hồn. Bọn tò bì ăn tạp lương bọ khiêu bàn chú chô nâng chân chấm rình cài rô bọ xì ở gian phim tham ả bộ bàn thẹt cho hai phim phim nụ bàn bài khai tờ chia xa rạc thiết riêu đai chai sân thô sân thơ rộp mần ở rung rình cài rô bọ xì ở gian phát, xây tuần hợp hiệp đó của ai phai khai nâng tức tài đại mần ách riêu tâm bàn tram xì ở gian gian tầng rắn mốc rô bọ xì ở gian bài chia xe lệch phim phim hai spai rô bọ quạt có bài chia cỡ hóng phim phim hạ đồ chia quạt nâng trời bàn vì lúc đòi tất ní nơi bề nà mối hai ba chân tài. A nâng, xí hò gián ban cổ bí thamanh hơi sụ trom nâng ca chư chắp này cần tú ní để chô trời tật nông khủ trăng ổn đá phương bò khiêu ní mẩn men chỉ ăn tá phương tê con tá chia tham ạ bộ đò bí xê bí miên cầm láng tẹt tín đò phên chú bí hát đồ chìa ổn nói đó xí hò gián tật tài bê ní bí ban chú chô nâng chân châm rình cài rò bò xí hò gián.
Mia ban bị vọt tới chia tật đại miên xây tuần hạp hiệp khô đòi chấm ân hốc xì hò nhán, rình cài rộ bọc xì hò nhán ban bằng cá Dragon Go Transformation rùi hai hai rình cài rộ bọc gót cư miên phiệp khô khơi chiếm mà nút thông mà đa tới tiếp xung với tay ẩm nát ngay ca chạp bạc đại sân thi làng quanh co mình ai priếp thiếp tư nâng xì hò nhán đại quân tế xì hò nhán sắp thang ngay nít bất chìa rộng tốt đòi xa tập bộ ca chư chạp bạc ní mình trầm tay ca lơ rình cài quân nó tê thaym tiền ban mốc bí ca bằng cá bảo lăng tiết phòng. Tôi chia giang nà có đôi bần tốt bì chlông cát ca thơ tì rôn nà cam bạc ní khó bì mần lúc thô mà đá thà mà bồn nơi khăn ông khuôn rô bọc xì hò gián rung tèm phên chù bàn khlai chì à cầm băng đồng hám chô chơi khăn ông chật rô bọc xì hò gián nô chì à nà chắc môi khăn ông chùm nóm à nà chắc tèm rằm môi rô bọc phên chù chai hoài. Khơi tập mộc chư chạp rô bọc xì hò gián bổ rõ sân há có miên ca prùi bà rõm bần tích đá prùi khlai thà xì hò gián nâng mần ai tục tôn nâng ẩm nai cầm rất ní bì chì phơ rô bọc còn. Hai ní cư chìa ọc ca chông krau rô bò dương bà sinh bá gọt bà ra chê bà ra xít ngừng mất tèm ní nâng phía nhạc lao tèm sông hai nơi bê đè rìm cai khang krau trơ bán rô lùi bị phục lúc ní nâng bà chông mốc nâng bị bạc xâm rạp bộ dương dương co nâng trơ vi ní đại cũng chắc xên chùm nàng mân ách phở vây bán tê nơi bê ní lúc bán trầm tay rung chạm giang xìm xin ngạc đôi chân hai đai rô bò gọt bán tòng chóp khí ọng cam xên bán rải. Một giang lươn hai xâm lên ngay cùng bí bè phụt thật xa xa bỏ rán nâng sân tế phía bàn bình chơi các vấn thói ca chư chạp rộ bọc xì hò gián tập trở. Rìm cài rộ bọc xì hò gián trơ bàn bỏ lạc đòi rốn nâng hùng bọt đòi tham à bồn bùn bỏ phê bồn tay bỏ chống mốc nâng ca rộng tốc về tiền nghĩa nâng ca sát lò bóng xinh đại bằng cát đòi anh ta phương bọc hiệu xì hò gián mần bàn bọc chùm hiên thói cao lạc rộ bí thâm anh nâng tò su bỏ trang nâng viên mùi chùm hà nô mtong chùm hiên chả rật tò su bác nô bàn thơ ảnh chá xinh bình đòi ca sá sá. Hồi chi mùi nâng xâm lên đó lang mùi nơi kram ca thơ tì rôn nạc cam nây con cầm láng tèm buôn ní miên ca tốt cơ loan nâng xâm lên vẫn lơ láng bi rình cài rô bọc xì hò gián bi hát đồ chia ca sát lô bóng tì rôn nạc cam bàn đo tì bánh chọc hai xì hò gián miên à rõm mình chú bác tha miên phênh trang chiên bánh tách chu nâng xe nhá nơi khăn ông khuôn quạt ca tọc chọc ní chia sở nhá bánh chết tha phương nây ăn tát phương bò rạch sọt trơ bàn rôn đo cầm rạch hời. Ha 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 chốc cháy xâm lĩnh chú rô bò xì hò gián chanh mô hai khlim khlim nô nở bì lơ rỉnh cài rô bò xì hò gián miên bùn lưu đó cú áo thay khlai đại cú áo xinhọc xinhành. Cả tạp đáy nâng tọa rô bò xì hò gián hát miên ạ thịp bồ đôi mệt rô lạ. Rùn thột, tăng bì vi chốc cháy tọa tờ chai vai chá xên bàn dốt đồng bóng rô bò gót hào nhỏ nhấm, lãng, ớt rô lọc tờ vinh, nơi bê là nạ cốt nị cài ní nâng trơ bò cốt ai nét, nơi bê đè xâm lĩnh thuyết cho chai vai xên bàn cổ bí đầy rô bò gót hào bàn chún bò rò sông hà nô chanh tha ta gót ai tờ tùa bàn bọc bì sát nây ca trụt tra khla tam rô dẻn ní, vi cư chia xâm náng rô bò gót lục rù xông, xì hò yên lọc nòng hám thông hai phên chú triềm khuôn. Cục bê tơ bốc cơ lực xên bàn cổ bí đòi xâm cót thông ngôn giang thông ngôn hai quần lưu bè bốc bò mỉa phênh rình cài khliêm khliêm hai sạc sọc tèm bì bàn lốt lang khăn ông bê tài mũi bọc chô tơ khăn ông chùm rớ nấy rình cài rò bọc bạc xì. Parasit ngừng ngất miên tai bí chì cần lành đài bè đại chật con đi môn đài miên cổ thân ác đòi rình cài rò bọc chá kraun đài khẩu trơ bàn cho trường. Chỉ mùi nâng xì hò gián bằng chanh cho lần á đó thông bạc ní sát á cọc chỉ trả nơi tì ní có cầm bông phía lao bằng tình tông hai đồng hàm đó thông ngôn cầm bông bọc mộc rô phụ kê xài phía chô tơ khăn ông riêng cài rô bò bà xì nơi tì ní cứ chỉ phiếp tẹp tiếng riêng chỉ rung bóng đại trơ bán bằng crap nâng vất chất à nà chạc đó khám ai ngủ ngất rô bòn chương phiếp sạp xra nâng sạp xra thuở ái xin ấu nây riêng cài khang khăn ông lột lang hai phiếp trò chạc cỏ lệch. Chính khăn ông bây đồn, à nà chắc ngủ ngất cư thông tù lìa đài mình ách priếp tầm ban hai chả rõ ngủ ngất cầm phóng họ lang cổ con lánh lếp dô con lánh tự tê thơ oi con lánh nốt sở lăng căng nâng bóng phơi nâng xông vây tay xâm lĩnh vần lơ lang tích tích đài thơ oi cổ lăng thuyết cho đòi mình lăng khuôn nâng phây khai ní cư chỉ phnay khang khăn ông nây rình cài rò bọc bạc xì hai vi co chia con lánh bảo mô tóm nây cầm lăng à cổ rộp mình ọ, dương miên ọ cả. Tại mùi cục bà sân bao dương chân nè nè rồi khní nâng sạp bài chất bà chăng kê có bút rây chì mùi khní, thức nông phân ách chà rộ bóng chà xên bùn lưu bò mì nây cùng bì bút thật xa xná bàn phư lãng hai phiếp rung rương khí miên tì bánh chọc bàn rít đồ đà đại cù ói xin nhập xin nhanh bạc xì hò gián ngục bà chì lực tì mùi đại đồng nái tèm ọ nơi khăn nông khuôn bất chết mùn thông ngô nà xông bây tài bì muốn co mình đại miên ca kiếp xong cọt lờ.
Tê vợ đà bác nít đại cho nơi khăn ông à nà chạc đồ ngừng ngực si hò nhán ách miên à rõm tha sát à krop nơi chung vinh đẹp xóm láng đói parasit à krop rộp mần ọc bú viê viê giang xmiêm sngát viê đô chê sở mọc si sách nơi phnay khang krom rộp bọc ọc nha krop bệp mần tha rụp cai rộp bọc ọc nha hợp ngươi quần ná tê khăn ông rồi dạp bê quần mán chnam chung krói nít ngay nà mối miên nâng trơ si đạch chăng srong, riêng cai nâng đam cầm nạt rộp bọc. State nick cư mình ách khoa ban ba mình đôi chân này tê gọt nâng miên phiếp khô khở đôi state nick mi hai gọt nâng mân chơ rơ ru nơi khăn ông riêng cài rồi bọc xí hòa dán tăng pi đồng bông lói cờ lệch mơ tờ lơ còn lánh tùm nế khang lơ nâng kram kà ba rồi bọc riêng cài còn lánh tùm nế nơi tì nụ khô khlang hai ban khô trông trí hai nơi bè ní miên bà ra xích khmai khlang bằng phót cầm bông lẹ khluôn à sân nạp bọc khmai đại miên trong ngái rồi đôi mai cầm bông. Lệch lang hai miên chùm hiên chỉ tra nơi pi lơ à sản áp pi lơ chùn lao và lãng bó chim đại lược lang vần tích ba nâng ẩm nái tiảng ớ nơi khăn ông si hò giàn. Chắc sao ấy. Áo gróc bó chim ẩn côi xmiêm nơi lơ ba lang. Nơi bê đẹp này rồi bó si hò giàn trơ ban xâm lấn lơ áo kliêm bó chim nơi lơ ba lang nô rệt xmây đó cú áo phây khlai đẹp ra chì prơ prơ đói sách nâng chim ban lịch chanh mộc nô cư chì prẻ ẩm chà. Tua ong là bấy khăn ông chùm nam bụt sắc rau phục sẽ cửa hông bởi lạc chìm. Chào vai dên bác mọt rồi bó quát xâm lên rồi bó quát bởi ngưỡi cắt tay con tay phục bênh tờ đòi ca phay khlai giang khlắng, nơi bê đẹp nè rồi bó quát xâm lắng mơ áo trồn ngó bì lơ bà láng bó chìm ca bạc đó thân môn mùi bán lịch chanh mộc khó là các bác ní cư mần ách bệp tâm bán nơi khăn ông bị phục lúc hai bị phục lúc nơi kram xả mất đau thông ní ánh ngó xâm rạp bìa.